Ó bók, 30 lak tiya. Ó baf, añí to mori giyói. Híin bekkín Rohingya tiya. थोड़ा सा बहन का लोड़ा आ क्या? Afsus. Yá kol goille kol loto na. बहुत मजा आ रहा है यहाँ पर। Tui kiyólla héen goror? Rohingya tengin tulatuli gorí, uçe fenir modde faní uiththé buli hoó né, 2 lak 1 lak diyó, yá kol gorer, kol no tuler. Kire Nur Kamal bái, añára hodún fenir modde. देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। Nur Kamal bái, añára hodún fenir modde faní uiththé de, héçe yalla tiya dilam. थोड़ा सा बहन का लोड़ा आ क्या? Kol gorer de no tuler. Hanahani cúru óiye. Hoilam de noni er age, hanahani no solibó, añáre eka hoór. Thiañ dibar cómot de, eggúa Rohingya bái to, añár loi mocora gorí diyé de thiañ uá. Tui yá hanile keén goittá bái? Yá moro, 20-30 lak tiya tuli di félaiyo, enka no hoó. Faní uiththé de híinolla no bái. Aró Rohingya mori zargói de héçe, hítaralla yó no. Añárattún tuáñr siyara cúndor laiggé de, híinolla de 30 lak tiya, hénka no hoó. थोड़ा सा बहन का लोड़ा आ क्या? Tuáñra hotá dor mana goijjílam. Maze maze añáre kol gore, hoó Nur Kamal bái, omukor nombor goto na. Añáttu kiyal lage, añí eggúa Rohingya manúic, añáre biccác no gore. Biccác goijjó, yá bole, kol goille kol no tule. Hé? Kol tulibo tuáñra. Eçe dóilla bodóilla business ókkol gorór añí hoiyí de tuáñrare. Hé? Ekkán cis mor bái ain, aijja tuáñra yián no mafo de noniya. Añára óiye Nur Kamal loi mili óiye ham gán gorí de dekíle, Nur Kamal óiye añárar uggúa Rohingya fua. Híte zoddur añárálla hotá hoóibo, zoddur thanibó, hone ki éilla no thanibó. Zodi se añár fokkóttu se aijja 30 lak tiya íba se háite zaito, hoto adar media añár loi interview ókkol goittó. Aijja onorar uggúa Rohingya bái namot uthíto, famous óito, onora enno asó. Ki saiyó? Onora tokobbiri dilor modde fosara, hái hái asé fosara, holop holop gorí félaiye to. Etolla biccác aró no goró, biccác zaré goijjó, te mare hái gunza táikke. Thík asé né? Aijjó há hoó de Nur Kamal bái, añára sis aijjó há aró no zar. Tuáñra sis hoótte faní uiththé de, híin ar motto zai, ar motto uthíle, hé ette zaibo de tuáñra sis. Tuáñra tiya ká dór goi. Bái ain, aijja zodi se, añára óiye onora Nur Kamal óiye or mikká tuilta ze honó ekkán interview goittá are. Interview modde añí hani hani añár koumlla zoddur hoibar de moddur honikka hoibo né? No hoibo. Arekkán, honikka íbare interview loibo né? Híte ki zanibo Bangladecótta manúic Rohingyar halot? Añára yó to Bangladecótta manúic. Ar mane ki, añára zoddur zanibo, íte yó zanibo de, ítalla ki interview gorim, baf di féla sai. Zodi se uggúa Rohingya fua bole goittó buli duniya agagura añálla hotá hoitó saito. Ar duniyar agagura Rohingyar duk fadde hotá gán buzái faittam, añí am bordac gorí no faridde, añáre kiyólla añár koum biccác no goilló. Hé? Yar hozone fon goredde tin sair zone. 2 lak tiya diyo bái, añára sis gán aijjó no loi zar. Kol goille no tuler. Tuáñr kol ar no tulibo badda, tuñí di félaiyo. Utar kol tulibo, ziba niki noiya manúic, kol goille íba hámaka tulibo. Endilla firistar moton gorí hotá hoibo de, ere kuare tuáñre jonnotot foóñsai dibo endilla gorí. Kintu Nur Kamalor miça hotá íba no zane, gorom gorom hoi fare, Nur Kamalor bála bole, hé? Toi mor bái ain, aijja añáre 500 tiya, 100 tiya, añí gorib fare, zine biccác goijjó, hé, incállah, tuáñrar zoriya Rohingyar for faribo, Rohingyar fokara aibo incállah. Zine niki át háralle ham gorór, 500 dódda asé, 2000 dódda asé, endilla kessú tiya asé incállah. Añí hon sistem ot zai no asé, añí Rohingyar añár koumor añí nam gorí faijjum de, añár koumor añí tarif aní faijjum de, yián bái añár demakot. Incállah, onora bekkúne Allah dua goríba. Ehóno hoóir, ar kessú bái Allah sáat do. Añí hámaka onorare wada didde, endilla cúndor gorí asé, añí mane ki, ki goijjum de, ham goijjum, ar Rohingyar duniya gura sini fare fán. Toi mor bái ain, ekkán jinis onora beci bái onora mana goijjílam añí, onora mana no mano, onora yar tiya diyo, onora tiyar security hoçé. Onora yián zano né? Bormattún Bangladec saidde, rasta rasta bizedde, rasta rasta mane ki, hái no fari mori zargói de, Bormar ókkole, aijja 30 lak koti hín zodi se héçe dita, aijja hodún dua faita. Kiyólla Bangladecótta maincóre obade tuáñra biccác goródde? Hé? Kiyólla biccác gorílla de? Ya tuáñra tiya hín asé né? 30 lak tiya hom tiya né Bangla tiya? 30 lak tiya hái gunza félaiye. Bas.